Twama dutangura tugira duti ibihe vyiza kuri buri umwe wese agenda akurikirana runo rubuga rwacu rwa YouTube. Nk'ibisanzwe, uru rubuga rwacu rwiharije kubazanira ivyiza vy'igihugu, nk'ivyo muba mwagiye mudusaba mu ma commentaires canke mwaratwandikiye, tukagenda tubibaronderera tudatevye na gatoyi. Uyu munsi tuje kwishura benshi bagiye batwandikira bati mwoshobora kuturonderera indirimbo zigera kuri 15 z'ibihe vyose mu gihugu cacu c'u Burundi. Ivyo vyose mwarabitwandikiye, twarabibonye, tutangura kugenda tubaronderera izo ndirimbo mwagiye mudusaba. Benshi bo muri kino gihe bashobora kwibaza bati mbega abaririmbyi baririmba indirimbo z'ibihe vyose boba ari DJ Fernando, yoba ari Sadbi, yoba ari Big Fizzo ndetse n'abandi? Ariko vyose ugiye kubana muri kino kiganiro ushobore kumenya indirimbo zishika kuri 15 za mbere zakunzwe mu gihugu c'u Burundi, ndetse no mu myaka izoza izo ndirimbo zikazoguma ziri update. Ubane natwe kugira mushobore kumenya vyose. Twibutsa abantu bashasha baje kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube ko bashobora gukora subscribe cankwe bagatanga iciyumviro muri commentaire kugira tuzohore tubana buri munsi, cankwe ivyo baba basavye tugende tubibazanira. Tukwibutsa ko ushobora gukora like cankwe j'aime kugira uzohore uba mu ba mbere babona bino biganiro vyacu. Tudatinze, turagenda duhera ku mwanya ugira 15 tuja ku mwanya wa mbere mu ndirimbo zakunzwe cane mu gihugu c'u Burundi, aho izo ndirimbo zagiye zirakundwa no hanze y'igihugu. Tugende duhera rero ku mwanya ugira 15. Ku mwanya ugira 15 turahasanga indirimbo y'Umurundi izwi cane nka Umurundi kazi. Ino ndirimbo Umurundi kazi ikaba yaririmbwe na Club Culturel Amagaba. Ino ndirimbo ikaba yagiye ku rubuga rwa YouTube rwa Club Culturel Amagaba mu mwaka w'2020, itariki 20 z'ukwa 12. Ino ndirimbo bikaba biboneka ko igeze ku bantu barenga 780,000 bamaze kuyikwirikirana. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira 14. Ku mwanya ugira 14 mu ndirimbo z'ibihe vyose mu gihugu cacu c'u Burundi turahasanga indirimbo bise Naganze. Ino ndirimbo Naganze ikaba ariyo ifashe ku kibanza kigira 14, ikaba yaririmbwe n'umugwi uzwi cane nka Chorale Saint Dominique de Bujumbura. Aba bakaba ari bamwe mu migwi yakunzwe cane gose mu myaka iheze ndetse n'ubu. Ino ndirimbo yabo Naganze bayishizeko tariki 28 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2023, ikaba imaze kurabwa ku rubuga rwabo rwa YouTube n'abantu barenga 390,000. Ino ndirimbo ikaba iri muri album bakoze bitiriwe Nimugire Amahoro ya Yesu Kristo. Iyi ni indirimbo irimwe iri muri izo ndirimbo muri urwo rukurikirane rw'izo ndirimbo bagiye barasohora. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira 13 mu ndirimbo z'ibihe vyose mu gihugu cacu c'u Burundi. Ku mwanya ugira 13 turahasanga indirimbo yise Akabanga. Ino ndirimbo Akabanga niyo muririmbyi azwi cyane nka Steven Sogo. Uno muririmbyi akaba yayiririmbye mu mwaka w'2020, akayishira ku rubuga rwiwe rwa YouTube itariki 1 y'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2020. Ino ndirimbo ikaba ari indirimbo yakunzwe n'abantu benshi cyane. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira 12. Ku mwanya ugira 12 turahasanga indirimbo izwi cyane nka Abantu. Ino ndirimbo Abantu ikaba ari yo muririmbyi azwi cyane nka Leonce Niyo Mwungere, yayishize kuri YouTube rwiwe umwaka w'2010, itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu, ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 550,000. Turagenda ku mwanya w'11. Ku mwanya w'11 turahasanga indirimbo yise Mama. Ino ndirimbo niyo muririmbyi azwi cyane nka Kajanini, umuririmbyi abarizwa mu bihugu vya Europe. No muririmbyi akaba azwi cyane nka Kajanine, yayishize ku rubuga rwiwe tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2012, ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 298,000. Turagenda ku mwanya w'10. Ku mwanya w'10 turahasanga indirimbo izwi cyane nka Burundi Mutima wa Afrika. Ino ndirimbo ikaba yaririmbwe n'umuririmbyi azwi cyane nka Ciza Silvestre, yayishize kuri YouTube yiwe mu itariki 19 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'2012. Ino ndirimbo yiwe ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 240,000. Tudatinze, turagenda tubandanya ku mwanya w'9. Ku mwanya w'9 mu ndirimbo zakunzwe n'abantu benshi turahasanga indirimbo yise Intamba mu Rugamba. Ino ni indirimbo yakunzwe cyane, ikaba ari nayo ndirimbo n'ubu igikundwa cyane. Ino ndirimbo ushobora kwibaza ati mbega ninde yayiririmbye? Rino banga rizwi n'abantu bake cyane babaho. Nanje sinshobora kukubarira ngo ino ndirimbo yaririmbwe nande, kuko twarondeye mu masoko yose turabura ino ndirimbo wayiririmbye. Ariko tugiye kuraba neza, ino ndirimbo ibarizwa ku rubuga rw'uwitwa Aroine Jodere Ndayishimiye Ineza. Uyu Aroine Ndayishimiye Jodel, tugiye kuraba tuza gusanga ari umwe mu bana b'umuryango w'umukuru w'igihugu. Uyu akaba tukaba twibaza ati: mbega niwe yoba yarayiririmbye cankwe yoba yarayanditse? Iyi ni indirimbo ihayagiza umugwi serukiragihugu w'u Burundi. Ino ndirimbo nayo ikaba ari imwe mu ndirimbo zakunzwe cane. Ino ndirimbo ikaba imaze imyaka 6 ku rubuga rwa YouTube rwa Aroine Jodel. Turagenda ku mwanya w'umunani. Ku mwanya w'umunani turahasanga indirimbo yise Kirasenya Kuramba. Kirasenya Kuramba, iyi yaririmbwe n'umuririmbyi azwi cyane nka Jaber Kimans. Yagiye ku rubuga rwe rwa YouTube itariki 12 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2013. Ino ndirimbo akaba ari imwe mu ndirimbo zakunzwe n'abantu benshi ku rubuga rwa YouTube, ikaba imaze kurabwa n'abantu bagera ku 188,000,000 vy'abantu bayiravye. Turagenda tuja ku mwanya w'indwi. Ku mwanya w'indwi turahasanga indirimbo yise Wiyizirema. Ino ndirimbo yaririmbwe n'umuririmbyi azwi cyane nka Africa Nova. Ino ndirimbo ikaba yagiye ku rubuga rwa YouTube umwaka w'2012, tariki 23 z'ukwezi kwa gatanu. Ino ndirimbo nayo ikaba ari imwe nayo nyene mu ndirimbo zakunzwe kuri runo rubuga rwa YouTube, ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 848,000. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira gatandatu. Ku mwanya ugira gatandatu turahasanga indirimbo yise Yasa Nirirenga. Iyi ni imwe mu ndirimbo yakunzwe nayo rwose mu myaka iheze ndetse no gushika kuri uno munsi, ikaba yaririmbwe n'umuririmbyi azwi cyane nka Bahaga. Ino ndirimbo yagiye ku rubuga rwa YouTube itariki 1 z'ukwezi kw'11 mu 2011. Ino ndirimbo ikaba yakunzwe cyane rwose ku rubuga rwa YouTube, ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 886,000. Turagenda tujya ku mwanya ugira gatanu. Ku mwanya ugira gatanu gushika ku mwanya wa mbere. Imbere yo kubabarira, tubibutsa ko mushobora gukora subscribe kuri ino channel yacu ya YouTube, ni BNBH. Mushobora no gutanga ivyiyumviro cyangwa mugashobora kuvuga ivyo twobaronderera kugira tuzobibazanire vuba bwangu. Ushobora gukora j'aime kugira tuzore tubana buri gihe. Tugenda tubandanya ku mwanya ugira gatanu. Ku mwanya ugira gatanu turahasanga indirimbo yise Wale Watu. Ino ndirimbo ni indirimbo y'umuririmvyikazi w'Umurundi azwi cyane nka Kajanine. Yayishize ku rubuga rwiwe tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri mu 2023. Ino ndirimbo nayo akaba ariyo ndirimbo ya mbere mu ndirimbo zaririmbwe kera ifise ama views menshi ku rubuga rwa YouTube. Ino ndirimbo ikaba ifise ama views agera ku 2,600,000. Turagenda tuja ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turahasanga indirimbo yise Ntacica Nkirungu. Ino ndirimbo ni indirimbo y'umuririmbyi azwi cyane nka Chanjo Amisi. Yagiye ku rubuga rwa YouTube itariki 14 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'2013, akaba ari imwe nayo nyene mu ndirimbo zakunzwe n'abantu benshi, ikaba imaze kurabwa n'abantu kuri runo rubuga rwa YouTube barenga 966,000. Turagenda tuja ku mwanya ugira gatatu. Ku mwanya ugira gatatu urashobora kwibaza ati: mbega ninde aza ku mwanya ugira gatatu? Ku mwanya ugira gatatu turahasanga indirimbo yise Yarantumye Yarantumye. Ino ndirimbo niyo muririmbyi Africa Nova, ikaba yagiye ku rubuga rwa YouTube itariki 27 z'ukwezi kwa mbere mu 2021. Ino ndirimbo ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 953,000. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira kabiri. Ku mwanya ugira kabiri turahasanga indirimbo mu ndirimbo z'ibihe vyose mu gihugu cacu c'u Burundi. Turahasanga indirimbo bise Sagamba Burundi. Iyi ni indirimbo ikunze kubikoreshwa mu bintu vyinshi vy'igihugu, akaba ari indirimbo iryoshe cane. Ino ndirimbo ni y'umugabo azwi cane nka Leonce Ngabo, ikaba yagiye ku rubuga rwa YouTube tariki 4 z'ukwezi kw'icumi mu mwaka w'2019, ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 229,000. Turagenda ku ndirimbo ya mbere mu gihugu cacu c'u Burundi. Iyi niyo ndirimbo ya mbere y'ibihe vyose, atayindi zo kugera iyisimbura, yama ifata ikibanza ca mbere. Turasanga indirimbo izwi cane nka Burundi Bwacu. Iyi ni indirimbo ihayagiza igihugu cacu. Ino ndirimbo tukaba tuyisanga ku rubuga rw'umuntu yitwa nka Justin Tem. Ino ndirimbo yagiye ku rubuga rwa YouTube itariki 26 z'ukwicumi na kabiri 2012. Ino ndirimbo ikaba ari indirimbo iri kuri urwo rubuga rwa YouTube. Runo rubuga rukaba ari urubuga ruriko indirimbo nyinshi zo ku isi zihayagiza ibihugu. Ino ndirimbo ikaba yanditswe n'umuririmbyi azwi cyane nka Jean Baptiste Ntawukaja, bari kumwe n'uwo bita Mark Barengayabo. Tubashimire mwe mwabanye natwe, mukomeze gukora subscribe kuri no rubuga rwacu rwa YouTube, ni BNB yacu. Mushobora gutanga n'ivyiyumviro maze tukabana buri gihe. Turabakunda.